Bog svima, ja sam Jin i danas smo ovdje u novom videu sa Minecraftom, opet Egors, oprostite, ali danas, što je najbitnije, imamo mene. Non dire parolacce, no chiamo la polizia! Ajde da počnemo, ali prije, ja ću vas pričekat, ostavite like i ostavite sub, ako već niste. Evo, ja ću vas čekat. Jeste? Možemo krenuti. Evo nas. Danas smo opet sami, nismo s nikim u timu, nažalost, ali eto. U prošloj epizodi smo na tailu. Nije još trava, nije nikla, tamo gdje je stala moja štikla. Ako smo krenuli svi jaki, i onda se ja pao ko šupa. Ali eto, danas moramo biti jači, evo vidi ga gdje su ga stavili. Odmah ćemo kupiti koji blok. Zašto lagoš? Kupit ćemo koji blok i odmah idemo napraviti ovdje jaje da ne bi neko samo došao i sve polomio. Dobro, postavili smo. Uočio sam da u chatu, vidite dolje, pisalo the FP is so bad, znači da ipak nije moja krivica nego je server blago, ne znam zašto. Taylor Swift... Ha. Lijepo dobijemo dizel, stisnem shift. Ne, ništa, šalim. Umre. PTV. Afam. Makni se od mene. Tu je šupka, je. Hijack! Sine level 3 su upgrade. Ništa, evo idem. Bježi. Pokupit ćemo i ovaj, ništa, bravo budalo. Ništa, čak i lago je previše, tako da mako bi se iz ovog servera i vidimo se. Evo nas. Ovaj server je normalan, ne lago je previše. Zapravo uopće ne lago. Dobro, što ima ovdje ispod? Pusti mi da sviđam. Tu je dijamant, okej. Evo vidi jer. Našao sam 5 dijamanta, vija. Bježi. Dobro, što možemo sada? Evo ga. Nije me vidio. Sad će ga ubiti. Šupak. Sine, ej, nema tu. Glavu razbijem. Usra se. Više sam se ja uspravio, ali daj. Jedan mač. Ajde, dođi. Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Ha. Šupak jedan. Basi šupak, da znaš. Vidi ovdje što napravi čovjek. Sve mi zasere, cijeli otok mi zasere. Ali da ovo maknem jer nikad se ne znam s ovim budarama. Opet ti. Ne. Što koliko je mako? Da koliko? Wow, svaka mi čast. Gdje sad? Dobro. Ajmo opet na novu mapu. Nije to ono prošlo, joj, sjećam se. Tudi sam u prošloj epizodi umro kao budala neki. Hello, motherfucker. Ne! Jesi umro, a? Šupčina jedna. Znam da si tu. Pa rekao sam. Ajde dođi. Ajde.
dođi pa se boji, ajde dođi. Vidi ga profil. Da, sa blokom ćeš mi. Ajde, ne može da na cilja. Evo ti. Vidi, ne mogu. Vidi šta. Skoro sam umro zbog njega, ej. Sad ćemo morat po dijamante na drvetu. Kako ću ja sad gore? Zato kako ću ja dolje ako... Ajoj, vidite ga dolje, gleda. Sad ću vam pokušavati ovdje na ubiti, ajde dođi. Dođi opet dođi na ruši, ajde. Pa nastavi. O, sine koliko imam. Pitbull. Žaba. Žirafa. Opa, još me prati. Evo, jedi go, evo, jesi krenuo. Majmun. Marmun. Majmun. Marmun.